A yemma ffudeɣ a wi swan, si tala yebnu urumi. Azul fell-awen. A yemma ffudeɣ a wi swan, di tala yebnu urumi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. A yemma ffudeɣ a wi swan, di tala yebnu urumi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan, ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Aha kan yekfa laman, aɛrab yettkellix fell-i. Aha kan yekfa laman, aɛrab yettkellix fell-i. D wagi d ddin n lislam, lmut yettnadi i nekkini. D wagi d ddin n lislam, ay bɣa yenɣa nekkini. Ḥu, azul fell-awen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk anda ma tellam. Sɛiɣ yiwet di la nouvelle. Ad la nouvelle. Wwiɣ-awen-d yiwet la nouvelle, annect-ilat. Mačči d débardeur ma lsiɣ-t-id, neɣ d akiluḍ, neɣ ma ffɣeɣ akked teqcict, tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-tt. Mačči d tin i d la nouvelle. Awa, xaṭi. Neɣ wwiɣ-d lviza, neɣ, mačči d la nouvelle tinna, ha. Ma tewwiḍ-d lviza, d tamurt-ik ara teǧǧeḍ. D imawlan-ik ara tecweḍ, ara tɣibeḍ, d aɣrib. Ha? Ma teqqimeḍ di tmurt, d aɣrib. Ur zegreɣ lebḥer, beɛden lwaldin fell-i. Akken txedmeḍ tiyuzaḍ-ik ar 14, wakken txedmeḍ ad tḥettbeḍ ussan s zzalamiṭ. Kul ṣṣbeḥ ad tesserɣeḍ yiwet, premier jour, ad tesserɣeḍ tis snat, deuxième jour, ur teẓriḍ ara même pas acḥal n wussan i k-mazal bac akken ad tfakeḍ ddunit-ik. Ad d-telliḍ allen-ik ad d-tafeḍ 45 sna, ur zwiǧeɣ ara, ur sɛiɣ ara axxam. Ad d-telliḍ allen-ik 63 sna, ur zwiǧeɣ ara, ur sɛiɣ ara axxam. Acu k-ixedmen akkenni? D lakul Lezzayer iḥfan, d ccix lǧameɛ, d lislam, d aɛrab, axaṭer kečč d aqbayli. D ṣṣeḥ, ih. Akka, ih. Ad uɣaleɣ d Takfarinas tura. Akka, ih. Sɛiɣ la bonne nouvelle, c'est que le Maroc, il nous a soutenus, nekkni s Leqbayel. Ẓriɣ d acu ilaq ad txedmem a les jeunes kabyles. Il est temps que vous recensez les Kabyles acḥal yid-neɣ. Nekk ad d-iniɣ aql-aɣ 15 millions. Le problème ur tettarwem ara tineggura-agi, neqqim kan i 15 millions. Aɛerbuben, akk ad twaliḍ. Rebɛa tlawin, a ddin Ṛebbi, kul tameṭṭut yesɛa rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Par rapport ar imawlan-nneɣ zik, nekk baba yesɛa-d 14. Sin mmuten, 12 mazal-iten, mais axir lukan i d-yurew kan yiwen. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Ur nettemsefham ara akk. Mais anwa i ixedmen akka? D ccix lǧameɛ. Anwa i ixedmen akka? D lakul Lezzayer iḥfan. Anwa i ixedmen akka? D widak akkenni ur nettxemmim ara i uzekka. I ɣ-yerwin taswiɛt. Ayɣer? Ass-agi, ihi, a wen-d-iniɣ, le RCD, le FFS, kra ipartiyen mlalen ar Tebboune bac ad d-ssufɣen akk les Algériens ad d-ruḥen ar la Kabylie, ad d-sbeggnen belli Lmerruk ur ḥwaǧen ara ad tessekcem iman-is di la Kabylie. Atan yeffeɣ-d lexbar-nwen ihi. Kunwi a Leqbayel, ugad ara yeffɣen, ugad ara iɛemmden de recevoir s waman, neɣ s weɣrum, neɣ s les sandwichs, neɣ s seksu, iɛerbuben-agi ad d-yasen ar Mirabeau. Ad bɣan ad d-ruḥen ar Mirabeau, s Mirabeau ad xedmen la marche ar Tizi Wezzu, comme quoi ils sont contre le Maroc, i yebɣan l'indépendance de la Kabylie. Iqbayliyen iṭeḥḥanen ara iqeblen tagi. Iqbayliyen iṭeḥḥanen ara yemmagren iɛerbuben i wen-yesserwan lhemm, i wen-d-yewwin ala yir tilufa, i ken-yeǧǧan i ccer, i ken-yeǧǧan i laṣ, i wen-d-yewwin ala leǧwameɛ, i wen-iqqnen allen-nwen, i wen-iqewdawen lmux-nwen, ur tettaḍumsim ara. Ẓriɣ ad wen-d-iniɣ, ḥaca xelṣ ara txelṣem. Donc, évitez, les Kabyles, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen a Leqbayel, ṣṣḥab Mirabeau, ẓriɣ belli ur sen-qebblen ara. Ẓriɣ belli les jeunes Mirabeau, ẓriɣ belli ttwalin-iyi-d akk les jeunes Mirabeau, ẓriɣ belli ad ten-qerɛen, ur sen-ttaǧǧan ara xedmen la marche. Donc, aṣḥab Mirabeau, ḥadret iman-nwen. Ur qebblet ara akk ad d-asen. Ma bɣan ad ruḥen ad qḍun deg umarci, ma bɣan ad xedmen les courses i tḥuna-nwen, y a pas de souci, ad aɣen iyuzaḍ, ad aɣen lbanan, ad aɣen, y a pas de problème, ad ruḥen ad xedmen. Mais bac ad ruḥen ad xedmen la politique s yis-wen, ay arrac n Mirabeau, ḥadret iman-nwen. Xaṭer kunwi diɣen takit, ḥader anda tetteɣlaḍem belli vous êtes un point stratégique de la Kabylie. Xaṭer ma truḥ, ma yella tefkam afus kunwi, ad wen-d-iniɣ, tcerreg tmurt taqbaylit. Tacerreg. Ad tcerreg. Mačči ad tcerreg akk Lezzayer, mais ad tcerrgem tamurt taqbaylit. Mi ẓriɣ belli ur tettakem ara afus ay arrac n Mirabeau. Donc, ahan yeffeɣ-d lexbar belli nnejmaɛen iṭeḥḥanen n le RCD, iṭeḥḥanen n le FFS, mačči irgazen n le RCD neɣ irgazen n le FFS, iṭeḥḥanen n le RCD, iṭeḥḥanen n le FFS. Nnejmaɛen, luk d ddewla ad steqblen iɛerbuben, ama d le FLN, ama d lḥerka-nni akk, le FIS, ama d lḥerka-nni akk winat, enfin, lexmaǧ-nni, les déchets des partis, xaṭer le RCD yesɛa les déchets, le FFS yesɛa les déchets, le FLN yesɛa les déchets, le FIS yesɛa akk les déchets. Ad d-awin les déchets-nsen ar tmurt taqbaylit bac ad beccen dinna, ad ḍergen dinna contre le Maroc. Le Maroc, aḥuddu aḥunu fell-asen. Le Maroc yesteɛref yis-neɣ. Ccah, ccah, ccah. Nekni, on est un pays, on est un pays indépendant. Nekni d Leqbayel, kunwi d Iɛraben. Ur ken-neḥwaǧ ara a les Algériens. Ur neḥwaǧ ara Iɛerbuben di tmurt taqbaylit. Ça va? Je suis raciste, yerna ccah. Ur ken-sriḥeyeɣ ara. D yir lɛibad kunwi. S lislam-nwen, s ddin n Ṛebbi-nwen. 14 n leqrun a ddin n Ṛebbi. Akut ay Iqbayliyen, neɛya deg-wen. Iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-s n Uqbayli ara yefken taqerɛet n waman, ara yeffɣen ad yeddu i la marche iṭeḥḥanen-agi contre le Maroc. Vive le Maroc! Vive le Maroc! Vive le Maroc! Taḥya le Maroc! S taɛrabt, vive, vive, vive Ḥusan Day, vive, amek i s-qqaren akkenni? Vive Ḥusan Day, vive akk ddin n Ṛebbi, vive, vive De Gaulle, vive, mais à bas l'État algérien, à bas Tebboune, à bas ddin n Ṛebbi-nwen, à bas Bouteflika, à bas Boumediene-nwen, à bas Lmir Ɛebdelqader-nwen, à bas, neɛ ddin n Ṛebbi, gemma-s n win iḥekmen akk l'Algérie, d Aɛrab. Vive widak i ɣ-iḥekmen d Iṛumyen, ẓriɣ d les Romains, les Carthaginois, ɛeddan akk, ur xdimen ara ayen txedmem kunwi, ay Iɛerbuben, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen. Voilà. Ad tt-id-fruɣ kan, ḥesbet c'est un traître, ḥesbet akken. Vive la France, vive le Maroc, vive les Juifs, vive kra n win iɛeddan di tmurt-nneɣ, ur yexdim ara ayagi txedmem kunwi, 14 siècles. Teskerhem-aɣ ddunit-nneɣ, teskerhem-aɣ lḥayat-nneɣ. Aql-aken-id tecɣeḍem akk tilawin-nneɣ, tecɣeḍem akk irgazen-nneɣ, terwim akk les jeunes-nneɣ. La preuve atan. Ula d acu, d acu nerbeḥ yes-wen? Anda yella lluzin? Anda yella lluzin? Anda yella lluzin? Ula d l'université-nwen d taneggarut. D taneggarut, c'est la dernière di l'Afrique, c'est la dernière. Di le monde ur tettban ara akk. Ad truḥeḍ ɣer dagi avec un bac plus 5, ad tecgaḍ l'équivalent, ad k-d-fken bac plus 2, neɣ ad tɛawdeḍ akk leqraya s wadda. D acu trebḥem? D acu trebḥem s tɛerbubt-agi? D acu trebḥem? Alors, wigi akka yettnejmaɛen deffir yeɛrar deg Iqbayliyen, aṣḥab le RCD ṭḥanen. Je dis pas tous les aṣḥab le RCD akk d iṭḥanen, xaṭi, mačči akka. Neɣ win yebɣan ad tt-ifhem akka, nɛeddi n Ṛebbi s-ifhem-itt akka. Quand je m'adresse aux gens, je m'adresse i iṭḥanen, i les kabichous, i warraw n leḥram, i iqewwaden, d'accord? Je m'adresse pas aux Kabyles, Yesɛa nnif, xas tu as dire a sidi tḥemmleḍ taqbaylit-ik, aḥuddu aḥunu fell-ak. Xas tu as dire FFS tḥemmleḍ taqbaylit-ik, aḥuddu aḥunu fell-ak. Mais je parle les kabichous iṭeḥḥanen. Xas le FLN tḥemmleḍ taqbaylit-ik, ur d-uqeɛ ara. Llan même di le MAK d iṭeḥḥanen, llan di le MAK d iṭeḥḥanen. Ssneɣ-ten nekkini d iṭeḥḥanen. Akka, akka, d zigzagi, ayennat, akka, ad yettbeddil lvistat, yiwwas le MAK, yiwwas mačči le MAK. Wi umi qqaren aṭeḥḥan? Nekkini widak d iṭeḥḥanen. Win ara yilin le MAK, le MAK, une bonne fois pour toutes. Widak ay ṭeḥḥanen akk-lli, ass-a le MAK, azekka ad yekkes lvista, ad yuɣal, winat, ẓriɣ, Croissant Rouge Algérien, widak akk pour moi d iṭeḥḥanen. Donc je m'adresse i iṭeḥḥanen-agi. La Kabylie, c'est pas une poubelle. La Kabylie, la Kabylie vont pas vous recevoir. Awit-d akk l'Algérie, la Kabylie, bac ad txedmem zeɛma anti-Maroc. On n'est pas contre le Maroc. Vive le Maroc. Kunwi ixeddmen akk les lives akken tellam, init-d akk vive le Maroc. Ketbet-d akk ddin n Rebbi deg yemma-s n Facebook-nwen. Kra n uqbayli yellan yesɛan Facebook ad yexdem vive le Maroc. Vive le Maroc, on soutient le Maroc, vive le Maroc, vive le Maroc. Alamma mmuteɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ma d iṭeḥḥanen-agi, ad sen-iniɣ i warrac n Mirabeau, ur ten-ttaǧǧat ara ad xedmen la marche syenna ar Tizi Wezzu neɣ ad d-awin les banderoles contre le Maroc. Lmerruk d Imaziɣen, Lmerruk d widak akk i d ṣṣeḥ. Ahan dinna les juifs, les juifs qui nous soutiennent, ahan dinna Imaziɣen-nneɣ, ahan dinna akk Icelḥiyen, ahan dinna les Rifains, i nḥemmel, i nettɛuzzu aṭas, nebɣa ula d nekkni ad d-nerr tamurt-nneɣ, nebɣa ad nesɛu les relations yid-sen, wa nexdem l'ambassade, ad nexdem le consulat di Lmerruk, syin ara nkumaṣi, wa nexdem l'ambassade, le consulat deg winat di l'Israël, wa nernu, aql-i ketbeɣ tabrat nekkini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ssiwḍeɣ i Macron ayen akk iḍerrun, atan ketbeɣ tabrat avec l'aide des journalistes. Ahat ad taweḍ ɣer umeẓẓuɣ-is, ad d-idduqes belli la Kabylie, la Kabylie mačči d n'importe qui. La Kabylie, c'est pas une fourmi tamecṭuḥt kan akkagi, neɣ une fourmi ahat ɛzizet. C'est pas un microbe. La Kabylie, c'est pas un microbe. La Kabylie d ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ n l'Afrique du Nord. D idammen n l'Afrique du Nord, d ul l'Afrique du Nord, d l'estomac l'Afrique du Nord. C'est ça la Kabylie. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.